ʻIa ora na Lionel, ā? I teie ʻāvaʻe mua, ʻāvaʻe tiunu, e tupu ai te tataʻuraʻa nā te mau junior i tō tātou fenua nei? E, ʻua roa te pupu tāʻatiraʻa Taʻapuna Surf Club, nō te mea e 33 taime faʻatupuhia teie tataʻuraʻa Taʻapuna Master, e i roto terā faʻanahoraʻa, ʻua tuʻu hoʻi te faʻanahoraʻa nō te mau uʻi ʻāpī, haere roa i te 20 matahiti, e i muri iho tē vai ra hoʻi parau te tahi parauhia faʻaheʻe hoʻi nā niʻa i te ʻiri, taʻoto nā niʻa i te ʻiri, e tē vai ra parauhia drop knee, e knee board. E terā rā te nehenehe parau i teie matahiti, nō te pae o te mau uʻi ʻāpī, junior paʻi, faʻaheʻe, e nehenehe rātou e rave te tahi māʻa tino moni nō rātou, mai te huru e haere paʻi rātou i te hopeʻa o te tataʻuraʻa TAPS Volvic Junior. E i muri iho, nō te pae o te faʻaheʻe, ʻua tuʻuhia mātou te faʻanahoraʻa a te mau vahine, nehenehe atoʻa rātou e haere mai faʻaʻite tō rātou ʻaravihi nā niʻa i te vāveʻa o Taʻapuna. ʻA tahi nei te mau vahine ʻāmui mai ai? Nehenehe parau i 10 matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻatupuhia te faʻanahoraʻa nō te vahine. ʻUa ʻite te mau vahine haere faʻaheʻe i ʻō nei. E terā rā, piti ʻāvaʻe mai terā i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaroʻo paʻi te hinaʻaro paʻi, ʻua faʻaroʻo te hinaʻaro terā parau vahine e haere tātou nā roto terā vāveʻa nō Taʻapuna. Feruri noa mātou ia tā mātou pupu arataʻi, e te Taʻapuna Surf Club, e ʻua faʻatiʻahia, ok, faʻatupu atoʻa te tataʻuraʻa nō te vahine atoʻa. ʻO vai mā, nehenehe ānei e faʻaʻite mai te tahi mau ʻaito, tē haru mai na terā mau tiʻaraʻa, e te mau matahiti tā tātou haere nei? E, nō te matahiti, pāpū maitaʻi, e haere mai hoʻi parau ʻaito tā tātou, mātou maitaʻi, nō te mea tē vai ra te tahi mau tino moni atoʻa, nō te mea e ʻāpī parau uʻi ʻāpī te tahi mau tino moni, e te hōʻē rāveʻa, e tuʻu atoʻa e tino moni nō te mau taʻata paʻari hoʻi, parau open paʻi, e tae mai hoʻi parau champion, parau ʻaito, pēneiaʻe hoʻi Farah Tautini, Hira Tini Tatofa, Steven Pearson, ʻo tē vai ra hoʻi terā mau taʻata mātou mai terā vāveʻa, ʻo Wilfried Villé, Lorenzo Avenenti, te tahi mau taʻata atoʻa nō Papeʻete mā, nō Nuroa mā, ʻo Mauki, Raihoaha, ʻua rahi te mau taʻata paʻari e uʻi ʻāpī atoʻa, e huru maitaʻi terā faʻanahoraʻa haere mai ra. Terā rā, ʻua faʻanuʻuhia te faʻanahoraʻa Taʻapuna Master, te matahiti i te ʻāvaʻe tiunu, nō te mea e manaʻohia mātou, tē vai ra paʻi hoʻi tataʻuraʻa i te ʻāvaʻe mē, i Teahupoʻo. Terā rā, nā roto te ʻāmuitahiraʻa o te huru ē, haʻapāpūhia e te tataʻuraʻa nō te matahiti i te ʻāvaʻe mē, nō te pae o te huru ē. Pēneiaʻe i te matahiti haere mai ra i Mauricio. Terā rā, nō reira, ʻua faʻatupu i te ʻāvaʻe tiunu. ʻUa ʻite mātou, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa maitiraʻa, te tahi mau faʻanahoraʻa atoʻa tē vai ra terā, nā hea parau. Tē vai ra terā haereraʻa i muri parau taʻata ʻamo te mea, te mau ʻanani, nō te mea e tae roa terā faʻanahoraʻa Taʻapuna Master, e tae roa i terā parauhia terā défilé. E terā ia, e tiʻa hoʻi mātou, e aha te faʻanahoraʻa nō te, nā niʻa i te parau o te reva. I reira e tātou i te faʻatupu teie, te parauhia te weekend mātāmua, ʻaore rā piti, ʻaore rā te toru. Terā rā nō te pae uʻi ʻāpī, parau junior, faʻatupu i terā mahana māʻa toru nō tiunu, e mahana maha nō tiunu atoʻa. Terā. Mea nā hea te tāpaʻoraʻa te mau iʻoa? Nehenehe hoʻi te mau parau taʻata e haere tāpaʻo tō rātou iʻoa. Tē vai ra nō te pae o te faʻaheʻe ʻōrue i terā fare toʻa Kelly Surf i Carrefour, i muri iho nō te pae taʻoto nā niʻa i te ʻiri bodyboard i Shop Tahiti, nō te pae o te vahine, te drop knee, E nehenehe rātou e haere tāpaʻo tō rātou iʻoa i Taʻapuna Tahiti, piho parau Odyssée. E i muri iho tē vai ra atoʻa te TAPS SUP Race, stand up paddle parau ia, tē vai ra hoʻi tataʻuraʻa atoʻa, e te tāpaʻoraʻa iʻoa, te huru Nautisport ʻaore rā Intersport. Terā te mea faʻanahoraʻa ia faʻatupuhia nō teie tataʻuraʻa Taʻapuna Master. Lionel, te huru o te reva, te tahi o terā vāhi tā ʻoutou hiʻopoʻa maitaʻi nei. E aha tō miti e pūai roa atu? E rā, e hiʻo maitaʻi pāpū nō te mea e mea roa paʻi mai te huru e haere paʻi te ʻāvaveʻa i te 2 mētera, 2 mētera e te ʻāfa, ʻia roa atu i niʻa nō te mea e tīnene faʻahou, nō te mea e hōʻē ʻāvaveʻa rarahi e fati paʻi. Terā rā, mai te huru e 1 mētera e te ʻāfa, 2 mētera, 2 mētera e te ʻāfa, e nehenehe paʻi faʻahou, mea ʻōhie faʻahou nā niʻa i terā faito ʻāvaveʻa, e nehenehe paʻi te mau taʻata, tā tātou mau parau ʻaito, e faʻaʻite tō rātou ʻaravihi nā niʻa i te ʻāvaveʻa.